Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук тӑван чӗлхе фестивалӗ иртрӗ. Ӑна республикӑри вӗренӳ институчӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Пултаруллӑ ачасемпе Марина Карягина паллаштарать. Хӗрлӗ Чутай шкулӗ пӗр харӑсах ултҫӗр ытла хӑнана ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа тараватлӑн кӗтсе илчӗ. Республикӑри вунӑ округран 33 ача сачӗпе шкулти пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑхне кӑтартма хатӗр. Ҫак фестивале йӗркелесе яма эпир нумай вӑй хутӑмӑр. Шкул коллективӗ кашни ҫын тенӗ пекех ӗнтӗ чунтан тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Чи малтан эпир вӗренӳ институтне тухрӑмӑр, вӗсем пире хапӑл тусах йышӑнчӗҫ, пулӑшса пычӗҫ. Ачасене тӑван халӑх йӑли-йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарас, чӑваш чӗлхипе литературине, историпе культурине вӗренес кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе ирттерекен аслӑ уявӑн сумлӑ хӑнисене чи малтан шкулпа паллаштарчӗҫ. Ачасем хурт-хӑмӑр ӑстин вӑрттӑнлӑхӗсене те пӗлеҫҫӗ, чӑваш тӗррин уйрӑмлӑхӗсене те хапӑлласа хала илеҫҫӗ. Чӑваш эрешӗпе Хӗрлӗ Чутай тумӗ, наци сӗмӗпе тунӑ сувенирсем, Ку тӑрӑхри ҫутҫанталӑкпа экологи куравсем, Чӑваш пӳрчӗ музей экспоначӗсем ҫинчен ҫамрӑк экскурсоводсем кӑсӑклӑ каласа пачӗҫ. Авалхи йӑлапа чӑваш пӳртӗш-чикки пӗтӗм тӗнче тытӑмне аса илтернӗ. Вӑл тӑватӑ пая пайланнӑ. Кашни кӗтесӗн ячӗ пулнӑ. Кӑмака кукри, тӗпел, кӗреке, алӑк кукри. Пирӗн район вӑрман тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Пурӗпе районта 33 процентне вӑрмансем йышӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш Петӗр вӑхӑтӗнче Сӑр карап вӑрманне туса лартнӑ. Унта туса хатӗрленӗ юмансене Сӑр тата Атӑл тӑрӑх Раҫҫей тӗп хулисене тата ытти вырӑнсене турттарса кайнӑ. Ӗмӗрсерен тытса пынӑ ырӑ йӑла-йӗрке иртнӗлӗхре ан юлтӑрччӗ, килес ӑрусене те куҫтӑрччӗ, теҫҫӗ аваллӑхсӑр пуласлӑх ҫук фестивале хутшӑнакансем. Паянхи кун пурне те тӑван чӗлхе шӑпи шухӑшлаттарать. Аваллӑхсӑр чӑнах та малашлӑх ҫук. Хамӑр чӗлхе илемне, унӑн пуянлӑхне кашни ача чӗрепе туйса малалла аталанса пырсан ҫеҫ эпир чӑвашлӑха ҫухатмастпӑр. Пирӗн несӗлсем те пире тав тӑваҫҫӗ. Мӗнле пулсассӑн та йӑла-йӗркене те Илемлӗ чӗлхемӗре те пирӗн анне чӗлхине пурин те пӗлмелле, ӑша хывса, ҫавӑнпа аталанса, пуянланса пымалла. Енчен те эпир хамӑр культурӑна пӗлместпӗр пулсан, хамӑр чӗлхене пӗлместпӗр пулсан, пуласлӑх ҫинчен калаҫмалли ҫук ӗнтӗ. Ну, Хӗрлӗ Чутайне илсен пӗтӗмех ӗнтӗ. Пирӗн Хӗрлӗ Чутай яланах маттур пулнӑ. Музейӗн пултарулӑхӗ малалла та ҫавӑн пек ҫултан ҫул ҫитӗнсе пыччӑр. Фестивале хутшӑнакансем сакӑр ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Ай ташлари ташшине ӑмӑртура ҫамрӑк артистсем тӑван халӑх ташшисемпе кӑмӑла ҫӗклентерчӗҫ. Ачалӑхри асамат кӗперӗ конкурсра ӳкерчӗксен куравӗ. Пирӗн ҫемьен юратнӑ чӑваш апачӗ пӗрре вунпӗрмӗш классене ҫӳрекенсем кил-йышпа пӗрле хӳтӗлемелли проект. Атьӑр вӑййа тухар-и тупӑшура Чӑваш наци ача-пӑча вӑййисене кӑтартрӗҫ. Муркаш районӗнчи Калайкассинчи Надежда Кондукторова ертсе пыракан Сывлӑмпи фольклор ушкӑнӗнчи ачасен ура тупанӗнчен вут-ҫулӑм тухасла. Ушкӑнсем пӗринчен тепри маттуртан тӳрере ларакансене вӗсен пултарулӑхне пахаласа хак пама та ансат мар. Ҫак вӑйӑсем авалтан ачасен кӑмӑлӗпе ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме, йышпа пурӑнма, ҫивӗч ӑслӑ та вӑр-вар пулма хӑнӑхтарнӑ. Калайкассисемпе пӗрле ку секцире Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Мӑн Этмен шкулӗнчи Шевле пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Эпир хамӑр шкулти ачасемпе салтака мӗнле ӑсатнине кӑтартса парас терӗмӗр. Тата ӑна анчах мар, утӑҫи вӑхӑтне, утӑҫи вӑхӑтне аса илтӗмӗр. Унта вӑл унти юрӑсене юрларӑмӑр. Вӗренекенсемпе вӗрентекенсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне палӑртма май паракан фестивалӗн ҫӗнтерӳҫӗсем те йышлӑн. Вӗсем пурте тав ҫырӑвӗсемпе дипломсене, парнесене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем пирӗн чӑннипех те маттур. Вӗсем маттур пулнипе ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан, чӑваш чӗлхи шкулсенче янрать-ха, чӑваш юрри янрать-ха, чӑваш ташши ташлаҫҫӗ-ха ачасем, чӑваш йӑлипе паллашаҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ ячӗпе чӗререн тав тӑватӑп. Республика шайӗнчи аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук пӗрремӗш фестиваль пирӗн ачасем халӑхӑмӑрӑн иртнӗлӗхӗпе интересленнине, хамӑрӑн ырӑ йӑла-йӗркене ытларах пӗлес тенине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Эльвира Тимофеева, Олег Цыпленков.